na ai khuble ya phi baro ki perlo ki basai page kan ka YouTube channel te khendiat ngi ya page ka report ka badai menen kasngi ka khan retrek April arhajar arphau katkum ka report ka ba menin ke break ba shakta huni COVID-19 kila poi kumba khat arhajar nyos pa san khandai ngot te hangni ngi ya page ka report ka badai men takasngi ka khan nyo trek April arhajar arphau Kabla update haka person stang haka website Ministry of Health and Family Welfare Government of India. Katkum kani ka report le thu ba kibru ki ba shakta huni COVID-19 ki badai na po ka Andaman and Nicobar Island kilong khatwengut Andhra Pradesh Sanspa Nyopoar Arunachal Pradesh iway Assam life saungut Chandigarh arpwengut Chhattisgarh life hundrengut Delhi Syahjar Ruspa Saphungut, Goa Nyungut, Gujarat Syahjar Arphawai, Haryana Arspaksan, Himachal Pradesh Laipsangut, Jharkhand Arkhandaingut, Jammu and Kashmir Laispa Khatsangut, Karnataka Laispa Sanphulaingut, Kerala Laispa Khanepsangut, Madhya Pradesh Syahjar Laispa Phra, Maharashtra Lai Hajar Aspa San, Manipur Arngut, Meghalaya Khandaingut, Mizoram Iway, Nagaland Iway, Odisha Nripangut, Pondicherry Nyungut, Punjab Shispa Prapundrungut, Rajasthan Shihajar Shispa Laipawengut, Tamil Nadu Shihajar Aspa Nripangut, Telangana Nyo Spa Sapulai, Tripura Arngut, Uttarakhand Laipangut, Uttar Pradesh Praspa Sapundrengut, West Bengal Arspa Sanpsangut, Ladangi Khen Kelum Lani Khen Lang, Kibru Kiba Shakta Honu COVID-19 Kiba, Day Naki Jalaba Perba but Kidew Lenong, Kiba Hapapo India, Kalakot Shaka Katlai Hajar Praspa Life Sangut, Kibru Kibadang Don Hapadeng Kajing Shak Sumar, Kilong, Katway Hajar Hendruspa Kandrungut, Kiba kuat nakani kajing pang COVID-19 Syahjar nyospa andrepun nyongut na pedang kini ki Syahjar nyospa andrepun nyongut na po Assam sangut Manipur iway Tripura iway Kibri kibayap kilong sauspa sanpo angut na pedang ki sauspa sanpo angut na po Assam iway bad na Meghalaya iway Te hangni ngin ya peje kisan teli ki jela ki bla syak tak jur ho ni COVID-19 ki bahap hapo kari India ki ai kita ki jela katkum ka report le thu ba ka Maharashtra ka dai ka wai na ki state ka bla syak tak jur ho ni COVID-19 aba ki bri ki bayo yakani ka jingpang ki lakot sekalai hajar arspa sangut na po Delhi Syahjar Nruspa Saphungut Tamil Nadu Syahjar Arspa Nruphunyau Rajasthan Syahjar Shispa Laipuwai, Madhya Pradesh Syahjar Laispa Prangut. Haduk kani ka report ka paminta ni yo iba kibri kiba syakta hangni COVID-19 kiba day nakaleng kari India kila poi kumba khatlai hajar praspa life sangut. Haduk menta kasngi yo iba ka state ka badang laj na unu COVID-19 ka datang ka Sikkim ka badai na po North East India. Kani kadai ka report katkum naka tanat ka koi takya jam ka Sarkar India lanai ka Ministry of Health and Family Welfare Government of India kabla update haka person steng haka khanyo tarik April arhajar arphau habangi pe katkum kani ka report ngi yo iba kibru kiba syakta hunu COVID-19 kiba dai na po jela Meghalaya kidon kumba khandaingut iwa ibala khladno bat haduk menta kidon saprangut kibru kibdang syak sumar Katkum ka report kini basyakta COVID-19 kidai napo East Khasi Health District kibadai kibahayang asam jam i Dr. John L. Sailo Rentatiang nangai ba napdeng jang phi baro phi ya ting ba ba phio sngew sphang uni COVID-19 ba u lakta ya kibru kibana po jela Meghalaya henrenga ong ya phi ba wat nam ting ya kanika khlam Rengi susanya ho blay namar bangi tip badai tang u blay u badon bar kemba ulat tawengi nginget ba ledang hidwai man kasngi nginget ba u blay un snab yangi
yaki cing kerpadrit ke jongi bon pelajangi yangi bat kum juro ya ka petai bro kawai nakanika klam ka bashar khai te tangkini ku khobor khuble shibun